Yang tabah caliak, yang tipih kareh. Rami Pasa Koto Marapak, rami Lenak Pariaman. Iyo. Pariaman pai jo kakak, apo kandak dibalian. Ah, tu ah. Sasuai. Sawah wai, baju kata beten, kakak balian. Ah, tu ah. Entah bendera dah, Pak. Alah. Atau bendera dah, Pak. Hei. Lawan ini namanya. Baa, Pak, alah mati, Pak. Baa, Pak, ide liak. Ide baliak. Ah, iya. Itu cepat idenya, Bang. Azizul. Itu cepat idenya. Urang kayo Simpang Sikapak. Ah, iya. Mano saweran, eh? Azizul urang kayo Simpang Sikapak. Indak basawer ko doh. Ada. Ka bacaliak aja ko. Pak, tadi pantun tu, Pak. Hah? Apa, Pak, idenya ko? Pak, idenya ko? Ide baliak. Gadih atau janda aja, Pak, nya. Gadih atau janda ni. Dia pel, Pak. Oto lamo dia masih nyo rancak, banyak kaco karano kiri. Iya. Jan sampai lamo oto ka tagak rancak, supir kita cari. Oh. Di raya lain. Banyak Pak tadi. Iyo. Oh iya, alhamdulillah ada itu barang tadi ya. Lanjut. Tagak lah, Pak. Lawan, Pak. Kita ka manjago tadi, manjago, manjago ni. Mancogok lo liak. Pak, beko jago mancogok ni. Hei. Hei. Lagi. Gadih apa janda, jago mancogok, tadi lah mancogok, Pak. Gadih atau janda? Mangaco nah tadi malam, tadi lah mancogok. Ayo. Awak taragak lah dapat dari janda tu, awak tu, Pak. Tambah. janda, janda, janda. Janda. Ba. Lanjut, lanjut. Goyang, Bang. Asik. Asik. Dua-dua ini baliak, Bang. Sudah berulang kali aku bermain cinta. Ayolah, jangan malu. Pemuda yang kan tunggu semuanya buaya. Asik, goyang, Pak. Asik, Bapak. Hei, cepat, cepat, aku bisa balik ke dalam. Asik, Pak. Asik. Hei, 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 hei. Asik. Kau masih gadis atau sudah janda? Baiklah, tapi jangan malu. Di mana mengapa aku harus malu? Apa aku dapat dengan bijaksana? Kata saja yang tertuju. Sesungguhnya diriku, oh, memang sudah janda. Kalau kau janda, tetap aku cinta. Goyang, Pak, goyang. Goyang, Pak. Alah, Pak, goyang. Hei, hei, hei. Putar, Pak. Ayo. Gadis atau sudah janda, baik katakan tapi jangan malu. Memangnya mengapa aku harus malu? Apa satu nama kami katanya? Katakanlah saja yang sejujurnya. Sesungguhnya diriku. Asik. Iya. Aku cinta, marilah kita kawin saja. Gunung Salasiah. Gunung Salasiah. Gunung Salasiah. Lambuik. Gunung Salasiah. Dia pandai dah. Tarik, tarik, tarik. Denai namo sajo, ka mano apo? Licin. Oget, Om, oget. Licin, licin, licin. Oget, Om. Licin. Om, oget. Banyak kau, Bang? Banyak. Ya. Kalau banyak, eh. Kau licin samo licin, kau pandai kan ayu, jangan licin ni pacar tu, Pak. Oh, tu, licin, tu, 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 tinggal dah. Mungkin tentang iyo, iyo bakatauan. Ya, ado. Dah, ajudan Bapak Bupati tu dah. Ajudan, eh? Bapak Bupati. Ndak, ndak, ndak. Ndak. Ado saketek kok. Ndak. Dari Solok kan, eh? Itu siapa? Iya, iya. Pertama awal. Masih digoyang, Bang. Lawak, lawak. Ya, soman tadi. Soman dah betul mana itu. Jan lem, jan lem, beko minta lem baru ka Pak tu tanah lah. Berarti, Pak? Lem baru. Lem baru? Pandangan partamo. Pandangan pertama awal kita berjumpa. Pandangan pertama awal kita berjumpa. Seolah-olah hanya yang berlalu. Rasa tak disangka dan rasa tak percaya. Gadis secantik dia akan hampiriku. Hampir-hampir aku tak sadar dibuangnya. Jangan samakan aku dengan yang lain.